Ladies and gentlemen, and my dear friends, and all officers present here, I would like to inaugurate District Industry and Commerce new building office at Hamren. Oh, donmarli, pini abang hedi Arkoi, pini abang tarik 28 arni lo, lapen penap tarik 29 arni abang Industry Office along mane GM along abang penap abang hedi opening mane penap ke kangpupo inauguration lapen abang ke. Lasi non nelitum hedi ladak vang-etlo, yo athai abang lahelo yo, lake Hamren West Karbi Anglong athai lo. Di penap aphan di kachesik chedang lo mane kapangther lok lo mane he. Non ne arlo nangpaklang nangpo de ho. Jo office abang lahelo donmarli, kelang meso si athak di, two floor do, one floor, two floor. Yo. Non arlo hedi lake kimi lang, penap tarik 29 si penap ke kangpupo. Yo. Dak Mansing Yangsong. Ne va thai kelang meso si de ladak thoke akimi lang mate di yo, lapu alam ke pipi ma yo, gari parking punoi, yat punoi, la room ta di mane tiles logai lep logai lep sa de lo. Yo lapu arvi ar-e ta. Oh, Monsing non nangpaklang ponpo, hala Monsing non nangpaklang nambom la yo. Langmepik bo Monsing. Hei ko. Jo kelang meso si yo athai thuke de, labang ke non akimi lo de. Jo pumar lo color paint lep lo, rong vit lep vit lep lo. Angsongsi. Arum lo labang ke, angsongsi flat lo. Yo ke ladak abang kelang meso si yo. Lapu abang ke toilet side lo. Jo, toilet athai ta langmepikpik an lo. Lang dolo ma lahai ho. Lang dolo ma. Oh. Bonai, bonai lap lo di. Jo ke meso si lo. Anke lapu abang ke toilet side lo bo lahai ke. Anke lapu abang ke ladak abang ta. Bo ko. Puta do, puta do bo. Oh, ladak abang, oh, ladak abang ladies, ladak abang ke. Lason abang di. Anke ladak ke pi thai lo abang, oh, masi. Conference hall mai. Close check ma lo ho. Ke lapu-an ta close lap ma. Lapu-an ta hedi sop ingkir lap lang yo. Lock lap. Hapu bhera le dam ta lock et bo. Lock thai lo. Athak a floor avelo bo. Oh, la chot lo. Ke non abang hedi angton la inghap lahai ta sop close et mane bon et lang si. Mo chabi van no plong de ko nangpaklang thu pame kapo. Lahai pilo ko, dak ke? La ring. Ya. Ring lo, aphrang ring man ko la. Ring lo di. Ring lo la ta, alang sap hap pik. Alang sap hap pik ho. Oh. Angno la thu lo lapu abang eh. Room kam keklem lok lok lo. Penap aphan hedi kapapangthir lok lo yo ho. Pini abang ke hedi. Dak Hamren abang ke ingsam dop mane arni ta turti. Ingkhun thal hai lok thor thar lo yo ho. Anerlo non baji 2 apor mati di. Puvoiphit tame pini ke arni turte yo. Jo, normally ladak ado mepik lo, ingsam dop lo Hamren ta. Oh, lahai abang pangthai bom lo. Bap ding sosa duma tadi. Oh, lapu netum Diphu pen ta vang, lapen ladak Hamren atum ta dolo, ladak lahai kapangthir lok lo, bap ding soisai ma tadi, lasi non bap pan bom, rim bom, arkok bom lo. Lapu anong abang ta hedi ho, mane kapangthai lok lo. Mane ladak Hamren GM office along ma hedi, ko-ansi adang thebi ta hedi. Ladak penap laso building kimi abang penap kangpu bom lo. Oh, lapen ladak adang thebi abang hedi la boundary an abang sop ingram pik mati di. Lasi kapangthai lok lok lo. Lapu abang ta non pacheklam bom lo. Lapu abang hedi ladak industry office, GM Hamren ladak lake aphrang boundary wall lo. Yo, lapu ke bang ahem lo. Labang boundary wall. Lapu abang non pacheklam bom lahelo yo building abang ke. Yo. Anke ha lapu abang ta hedi adang thebi an hedi pacheklam lap lo. Ingram pik amat non JCB pensi hedi la pangthai lap lo, pavok lap lo yo ho. Non bang thai thupiklo. Halahai bang sob quarter angsi lo. Jo thai dam marli no hedi kapangthai loklo dei lapu ke. La building kimi hedi la GM office la building kimi. Oh, lason nung dolo neli ke. Hala ta iho, hala ta ihum. Anke hala pu ta ihum do. Lapu ke hedi mat kangram so si non bang hedi la pasur lap hedi non bang ingthai piklo. Non bang paklar bor ma hedi langmepik anlo mane ajo ta mane hedi phere yok plot lo non bang he. JCB pensi pavok laplo pu pan puson de. Kedang an monit neng lapen athai bang thepik lang ladak bang hedi. Sob phelang saidelo yo. Anke non barla lo plong de arve nangsun lo plong de hedi. Anke phelang athat ma athat li pu bo. Ingthai leplo mat langmepik anlo non bang e. Athema penap Arkoi 29 arni, pining ningkan 2025 aningkan si penap bang ke ladak GM office kangpui pu mati di. Lapen paklar chen neng mati di, chelang chelang mesen neng. Lapen non bang ke pamo lahai lam pangthai theko bang hedi, lahai a-quarter along damlo plong hedi. Mane ingram pik an hala pu anung kangram sonthot si hedi. Lapu ta kangram lo. Lapen non bang ingthai bor an pin le yo. Athengno pu an bang lapu bang e. Yo. Arkok lep ven lor ven lep lo. Penap kangpuji athai bang lo dak ke. Jo, kimi so si lo. Ladak pen kedam lo plong de hedi, yo. Arvi ma ar-e ma kedam mi thu kedam, dam mi lo ya ho. Pamat lo, langmeme o lo athai bang thu ke. Jo, pamat pamat pik lo non bang ke sapha lep ma hedi. Non bang ke la pini ingram pasu pasa bang ta pan lep lo, methor lap lo. Anke non bang ke langmesen non lo. Lahai bang ke sob quarter saidelo. Lapu la lang Sintex ta neng plong de ya, lang Sintex ta angsong bahai lam yat lap lo. Mane ladak lahai angsong hini floor do mati di. Mane ladak bang lasi angsong bang tanki bahai nangkok mati, ladak tanki bahai et jat et lo. Nangkelut cheng a-gate. Dak industry gate bang non bang si color bang vit bom lang. Kai bang laso athai along bang ke ladak ke pini hem do. Amat laso hem lo hedi, ladak hem do mati di. Laso hem along bang non bang ke paphri dak lo, patong phun phun det lo. Amat non bang ke pacheklam det lo. Amat non bang hadak pensi lapu si vangpo sitha. Oh, labang ke main a-gate lo. Anke ladak la main a-gate pen asapso arvi dam chat lo plong de lake Hamren Ingchen adolong pupo. Non bang Ingchen adolong bang ke avedet lo mati di. Laso dak bang Hamren Ingchen adolong pupo. Lahelo yo de, normally office ke lahelo yo. CM sir room hai. CM sir room hai, sir room. Chepaduk piklo monit atum ke. Pini bang tarik 29 arni ro, lasi pini ke inauguration, pini ke office kangpu. Ladak alohi chopha pon labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachiri pon abang, alangli CEM sir Tuliram Ronghang, alangli si pini ladak Hamren GM office along alangli aphansi dak pangpu toilo. District Industry and Commerce along ke EM abang ke Prabhat Chandra Taro. Ladak pini Lapen ladak Hamren additional along ma'am mate baido. West Karbi Anglong Alangli men ke lake District Milina Terangpi. Alangli Industry and Commerce. Oh, non pu hor ba, non labang ke EM lo, EM si pu hor ba lo. Prabhat Chandra Taro si. Lapen non la speech pibomlo. Athema patumi pen lo mati di, patumi pen itum ladak kirim kethak pini la hirim lap ya lap lo, lasi pini abang ke la phita kangtip mane pining office kangpu lo. Ladak abang la CEM sir along nangkachetongdun alanglitum MLA do, MLA, EM, lahai atum do, alangli along nangdun atum. West Karbi Anglong MLA sir Rupsing Teron alangli ta dolo. Lapen Hamren pen ta Molsing Timung alangli ta dolo. Lapen anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi non abangke normally athai neli langmepik an ladak, mepik an, office ta thedung. Industry officers, thepik an. Lapen staff kedo-an, lapen press media atum. Athai mepik, lasi athai thepik. Laso asai hem kangpuji aphan neli non arjap lo, lasi ingpu ponpo pusi neli pachini. Nangsong si along second floor along nangbomlo sir atum. Nangsong along bomlo. Lapu abang ha second floor angsong pen lo, lasi pini video ke dak ansi ingtonkoklo don marli.